deda, ne možete tako. Znajte malo, vi ste na našu godinu. Iris je Petrenka. Pogledajte kako se okolima svinoj živi u našoj zemlji. Pogledajte što ponovi svima. Kao ide u pravcu, ide, ali oko. A to je ne. Ajmo gori, brate! Aj ja, rekao smo gori! Ja ne mogu sebe. Kako puno, bre? Maša. I ova i ona isto pička. Dođite da se igramo! Tako, 200 godina i dobili su stanove. Svi stanu u Sarajevo, tako. Sve bih ja pitao. Ovaj na pjesmice dobio stanove. Ja mati montirao, on pjesmice ima. Montirali, to nije super internet. Nisu bili, ovaj bio da ima 25 godina, nisu bio. Ja sam bio šta, 20 godina. Nemojte pametno. Nemojte ljude plakati. Dok krenete li put A ja malo Hvala.
Tu sam ja gledam. Ne, gledate gdje se imate, ovo mora tu više, ovo mora tu Treba ići dalje odavdje od ove crte ljudi, ej! Ne dalje od Josipa. Ne dalje od Josipa, ravninu njegovu uzmite. Kako tu? Dečki, povežite se, ajde molim vas. Povežite se, dajte, vratite se nas!